Muluzi anampangira osakhala program ya makiyoro basi yokhayi. Panaliso program ina I think ndangoyiwala zimene ankango cholinga chake chinali chongotukwana ndi kusambula bakili Muluzi. So chifukwa chake nafe timatinyasa kwambiri anthu akamatchula nkhani ya DPP. Ani DPP inabweretsa lerolo anthu akamanena kuti iya zikwanje a DPP kumadandaula kuti ineyo ndimadzifunsa kuti kodi a DPP lerolo akumadandaula zikwanje. A DPP anayamba zikwanje kuzitenga kuzipasa nduna ndi akuluakulu ena achipani zimene anafika nazo mpaka nakukafika nazo kusanjika. Tsiku limenelo kunali msonkhano woti national executive kuyenera kukumana. Bingu atapanga plani yonena kuti msonkhano umeneyo national executive imene ilephereke mpaka nthawi imene ija ngati amene mukumbukira acheya kuna udanga ngati zangu inuyo ngati mukuona kuti you're not feeling comfortable ingochokani kuchipani kusiyana kuti muzingopanga create ma certainties uncertainties zimene zimachitika. Muona kunena kuti nthawi imene ija Bingu anazipanga nduna zimenezi ulendo ana Roy Khumuze niwena ndikuamanga kunena kuti Roy Khumuze nthawi imene ali deputy minister wa transport anamanga ati amafuna kumupha ndiwena zikwanje zakapezeka kusanjika zimakapezeka bwanji kusanjika kunyumba kwatetezeka. So you find kunena kuti Bingu anabweretsa ndale za nkhanza, ndale za ukhuluku, ndale za chiwembu, and then kenakano pa 5 February paka Muzi Institute paja mmene akulengeza. Ana amene sakudziwa ife nthawi imeneyo tili mulilongwe ineyo ndili deputy campaign director wa Young Democrat. Anayiwa Chinyamata ndi anatiitana anyamata mulilongwe abani. Ndiye tinapita ku community. Ineyo nchifukwa chake ulendo wa Mai Joyce Banda ndakali ati sindimasapota. No matter atakongola nkamwa bwanja Mai Joyce Banda sindimasapota. Pamene paja anayamba kunyoza kwambiri tinafika ku community kuja anayamba kunyoza Muluzi. Ine ndachoka mu msonkhano umeneyo wanaona kuti tikuyandikira ku 5 February kuti akukalengeza kuti achoka chipani. Ananyoza kwambiri kumunyoza kumusambula Muluzi. Ine ndinanyamuka kutuluka kuti ano sindingakhale mzimenezi. Chifukwa tikuona za chilendo onse amene amakhala kuti they are related ndi UDF amaona persecution. Kuzunzika kuja kuona kuti kungokhanga kuti anthu osali mdziko lawo kutani. Ndi Muluzi timamuyamikira kunena kuti anali munthu wopeza ndi munthu wabwino. Chifukwa Muluzi mmene ankatenga abingu chifukwa ambiri sana aone abingu pamaso sana cheze nawo sana ankhule nawo. Ineyo aishuwale meti Bingu atangomusankha kukhala Minister of Economic Planning and Minister of Economics and Physical Planning. Ken Zikhale Ngoma being a best friend wa Bingu anaditenga ulendo umene kuja. So tinapita kacheza nawo pala nyamata ambiri amene anatitenga tinapita nyamata 15. Ulendo wachiwiri tinapita nyamata 8 kacheza nawo. So you find kunena kuti imene ali womvetsa chisono kamimba kaja kasana tuluke ndevu ali nazo kazinali 12 kazinali 9 I don't know. Kusonyeza kuti munthu akuonekabe kuti anali woshota amene samadziwa Bingu. Zimabasi zimene zimadyetsa Bingu zima VW ambiri sakuzidziwa. Zimabasi zimenezo tinkakwera ife nthawi imeneyo Ken Zikhale Ngoma akufuna kuyima mulilongwe City West constituency. Chinali china chofira china cha green. Zimene nthawi imeneyo Bingu ankapangira matola asanasankhidwe kukhala nduna kwatenga chwana kaba huvika 3 months
ali ngati si 4 months ali deputy reserve bank governor kenaka ndi kwakweza kukhala nduna kwachita elevate. So anthu amene sakudziwa Bingu amatani ndiponso mpakana anayika zima screen zambirimbiri zimene amayenda nazo nthawi imene kampeni ya 2009 ndiye konseko kunali kunyazitsa Dr. Bakiri Muluzi, koma amene sadziwa kuti Bingu anabweretsa malodza otani, Bingu anatipanga zotani ku UDF. Lero akamanena kuti oya zikwanje amene anachita introduce anana DPP. Kubwera kwa DPP kunabwera ndi nkhanza. Ni amene president wawo kunena kuti akamanga makiya adzikataya kunyanja. So lero anthu akamanena za DPP timangomva chisoni. Chifukwa anthu ambiri makamaka anyamata ma 2000 samadziwa nkhanza zimene DPP inabweretsa. Chipongwe chimene inabweretsa mmene amanyozera malemu Dr. Bakiri Muluzi. Ndipo anthu ena anazunzika. Malemu ndairaonani ndinanena kuti anafa chifukwa cha DPP. Reverend Chande Muhoni nthawi imene ya regional governor wa Kumpoto anaphedwa kumenyedwa chifukwa cha DPP. Munthu woti sanalakwe kuchimo lake ndikuti apita kukachingamira acheya ku airport anamenyedwa pakana zinthu zimene zinatengera kukufa. Siwo khawo malemo dumbo lemani ngakhala achakufa chihana kwakaniza kuti apite ku chipatala ndalama boma atulilibe, koma malemo dumbo lemaniyo na amene anachita negotiate kuti Bingu akaonane ndi Bakiri Muluzi. Ndikwadzambatukira amene wonkuti sanduka adani amene Bingu anali woipa. Ndipo DPP and the Mutharika family ndi achabe. Kumenekotu kunali kulankhula kwa mkulu wina amene akuti nthawi ina yake adakhalapo deputy director wa Young Democrats ku chipani cha Democratic Progressive Party pamene ndithu olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Bingu wa Mutharika adasemphana chichewa ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi ndikuyambitsa chipani chawo cha Democratic Progressive Party DPP. Ndipo mkulu ameneyu walankhula zambiri zokhudza ndi chipani cha DPP komanso khalidwe la malemu Dr. Bingu wa Mutharika, ndipo akunenetsa pamene pakunena kuti chipani cha Democratic Progressive DP komanso the Mutharika family ndi anthu achabe. Ndafotokoza zifukwa kwa nkhaniyo Amalawi sinathe ikupitirira. Ndi malikali modzi pano pa Nyasa Voice Box ndipo nkhani itha bwanji ndipo akamaliza timati msango choka muruze maganizo anu ine comments shumbelo pompano pa Nyasa Voice Box. Kodi zonse oto anapanga chifukwa chofuna kuthana ndi UDF. Kuthana ndi Bakiri Muluzi chifukwa chake muone anayamba kumuzunza Bakiri Muluzi munjira zosiyana-siyana. Ndipo kumusemera milandu nthawi imene ankamunena kuti Bakiri Muluzi waba 1.7 billion. Anthu ena odziwa za chuma amadabo kuti Bakiri Muluzi nthawi imeneyo Bakiri Muluzi anali ndi 95 billion Malawi kwacha. Muluzi monga munthu wa business ndiye munthu ali ndi 95 billion angakabe 1.7 billion. Andi ndrama zimenezi malemu Bob Kamisa mzimu wawo use mundende anadandaula ku parliament. Ndalama zimenezi Muluzi sana ali olo wantambala. Ndalama izi zimachokera kwa abwenzi okonda chipani cha UDF. Nthawi imeneyo malemu Bob Kamisa mzimu wawo use mundende ali treasurer general wa UDF. Ndalama zimenezi zinagwira ntchito yochitira kampeni president anu omwewa. Ineyo chifukwa chake ndimakhala with no remorse kwa anthu ngati Joyce Banda, Patricia Kaliati. Patricia Kaliati anatukwana malemu Chiwaya.
akuitana abingu akumaitana anyamata aku university adzigenda aphungu ndi kuvulaza aphungu aku chipani cha UDF. Nthawi imeneyo ndekuti Congress MCP imathandizira akongeresa anayi manafi ndiye DPP itamera minga ndi anatu kwa anaona Chiwaya mparliament anadandaula. Nthawi imeneyo parliament ikukumana ku State House Chiwaya ananena kuti anthu amatitu kwana manena ineyo kunena kuti iwe wolumala iwe tikakuphwasulira galimoto iyi atayigenda galimoto ukaliya kuti ndi akaliyata anayima mpaliament tayimirira pamenepo ngati uli ndi miyendo munthu wopunduka ngati iweyo kumene kunali kunyoza kwambiri nyozo wakulu kwanyoza malemu Dr. Chiwaya. Aibo DPP inabweresa zinthu zoyipa amuluzi ankasoweka mtendere mdziko lawo lomwe. Ndalama zimene zanadandaula Bobo Khamisa zinagwira ntchito materials ya Eugene ine ngati treasure general ndikudziwa bwinobwino. Koma bingu anapitirirabe kwa manga include kubweresa mulandu umene amabweresa kuti wa treason. Tsiku limene pamene panavuta chimbaula chija pa Biwi Triangle amachokera kokaona kokapepesa kumaliro amayi awo America presa bana kufika kuti pobwera kumeneko atatuluka pa belo ya treason tikamachoka kumeneko apatse moni anthu kungoona mmene achulukirana anthu basi anatumiza apolisi kuyamba kudetsa matiya gas kuyamba chipongwe zambiri bingu wamtalika ine bingu olomanda mwanje mmene ali sindimamvera chisoni ndipo sindimakhumudwa kuti bingu anamwalira kaya kuti bwanji ndimangoona kunena kuti munthu wina chigawenga china cha nkhanza chinachoka. Inali ntchito yovuta wallahi, inali ntchito yovuta kupanga kampeni ya malemu bingu chifukwa anthu wana nkanena kuti bingu chimunthu chosayankhula. 2 munthu wovuta malonda timati mukupita kwa anthu kapanga ineyo nali mmodzi womayang'anira tsanja la chipani limene abingu akamakapanga misonkhano ngati akapanga ku misonkhano ya chipani akamalida kulibe Dr. Bakiri Muluzi ndikuti sangapite ndi tsanja la boma wapita tsanja la chipani. So mukapita kumene kujako mukapita madera ena ngati Salima Lilongwe ku Central Region maka kumene ndinalibe mukayenda ukapanga misonkhano imene ija chifukwa iwo kuli kosa mangolalikira kuti akangofika kumalo kuno ndizakhazikitsa factory ya Chinangwa, kuno factory ya Fodya, kuno factory yopanga juice wa Nthochi, kuno ndizapanga factory wa mango. Ndiye anthu mukamachoka amene wakungotha msonkhano chota mukachivotera nokhatu chimunthu chimenechi. Tsiku lina keni zikhale ng'oma ali moyo ngati nzachi anadzimverera kwa njewa akundipatsa ine ndalama kuti muapatse anthu. Ndiye ndatenga ndalama kuti tikupita mkalasi ukapereka. Ndiye ndamuwuza kuti mumve zimene akulankhula anthu. Ndiye iye anakhala ngati ali kunja sakumva. Anthu akulandira ndalama tikuwapatsa ndalama kuti mukavoterana mokhamokha akamvorere mmeyu ndani chimunthu chosatha kulankhula koma. Mwana zene so zinazomtisondera iye kubwera anthu ayi tunenapo ayimene zomvetsa chisoni kwambiri. Ani ndikuchoka Muluzi anagwira ntchito imene ija anali malonda ovuta koma ulendo wachina Morris Kachimbwinda kwa manga. Morris Kachimbwinda amene anali National Organizing Secretary wa UDF nthawi imeneyo anamangidwa more than 11 times mpakana analankhula pa msonkhano pa Mwenyikondo malemu Morris Kachimbwinda kuti akazi anga nawuza kuti basi olo kuchipinda sindingagwire ntchito chifukwa ine kuti nthawi yoti ndifuna ndikugwireni
ena azibwera kuti kumatsika chimwenda akufunika kupolisi milandu yake yosaziwika munthu woyipa ameneyo